belanja mama. Ya udah. Kirain aku di mana? Ya udah. Bocor, yang belah mana? Belakang apa depan? Yang belah mana? Halo. Bocor yang belah mana? Kamar belakang. Ya udah ya. Iya, kamar mana? Kamar mana belakang? Pojok iya, emang tuh mau di ini lagi. Ya udah. Ya udah lama itu pada nggak ada yang beres-beres. Ya udah. Iya, ya udah. Ya iya, nomor dilihat dia. Ya udah. Namanya lagi super sibuk. Ya udahlah. Iya udah sekarang mah menengok setiap hari. Tadi aku ke situ di pos nyapa nggak? Jam gitu nyapa. Iya nggak apa-apa itu kan ya. Udah ya. Bapak udah mau asrama balik. Ya. Ya udah. Udah ya. Nah, dia tuh di sono katanya lagi mau jadi apa di Depok malam minggu dia masih itu dia di sono dia anjir. Iya. Dia mapot tiap malam minggu ke asrama. Tanya ya Ren. Lagi malam minggu nih ada dia ada kan. Iya dia nyampe. Apa ntar pulang maksudnya ngantar ke situ doang. Nanti besok siang dijemput. Besok siang dijemput dia langsung ke Depok lagi. Udah kok terus kenapa ini ya nungguin bapak ya itu banget ya bapak emang dasar. Tadi udah pamit pulang kok nungguin. Habis nyampau yang mana itu ngomong doang ah. Cipacoy. Ya po, ntar ya po. Tanggal berapa po ke Cipacoy? Februari nanti. Terus kamu tadi dari mana? Oh iya. Po di sana tanggal 6 ya po ya? Iya. Berarti nanti saya galak. Sayang, Pak. Hah? Berapa hari doang aku. Iya sayang Bang. Ya, hitungannya kan. Lagi empong ngomong kan pekerja sono. Ah, Jadi asrama boleh mau ditambut boleh. Bapak nggak ngomong juga. Daripada 300 sih Mana paham saya. kalau begitu mah saya nginepin di sana. Ini malam minggu kita mau kemana nih Beb? Bete nih. Oh dia lagi konten. Malam parah. Iya ya. Tapi sendiri mah melangkah. Ada makanan Bang. Aku malam-malam sama sekali. Sono lah nanti habis Ada ini. petasan mulu perasaan. Ada mau cari. Mana deh itunya? Kata Exo gini nggak mau aku nggak dikasih makan. Kata Exo kemarin doang